Es is schon e paar Johrhundert lang, dass ohne des mir 'n Maner grang. Es is wichtig für uns, glaubt es mir, alles draht sich um des bayerische Bier. Mir Burschen brauchen mir's, wenn es wirkt, weil's für uns unsichtbare Kräfte birgt. Zum Beispiel mit die Dirndln schmatzen, da tut's dir oft koa Worten ausbatzen, a schnell halbe Schoo ist rund und schon wirst zum verreckten Hund. D'Angst is weg, du redst ganz locker und des Dirndl haut's fast vom Hocker. Sie sagt: „Sachsenti, bist du a Hecht, du warst ja wirklich gar net schlecht.“ So is worren so manche Frau zur Braut, weil dank der Halbe hat er sich traut. Beim Wirt, wenn mer beieinander hockt, manch ehrlichs Wort wird durchs Bier ausserglockt. Aber des stimmt aa, so mancher Zwist, dem net gnua kriegen zuzumschreiben ist. Denn des Gsort nach 15 Halbe Saufer endet oft einmal beim Raufer. Und die wichtigste Erkenntnis, glaube mir, trink ja keinen Schnaps zu deinem Bier. Lass des Zammerbanschen lieber bleiben, so mancher geht da schnell zum Speiben. Leider, die Preißen lassen sich da oft verleiten, drum dern's beim Wirt aa so gern streiten. Aber ich möcht aa noch gute Sachen über des Bier eich sagen. Ma sitzt beinand, redt, singt und tut sich verdragen. Drum halt ich's in Ehren und ich sag zum Herrgott: Dankschee für des bayerische Bier und des Reinheitsgebot.